Welcome to Indo TV. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Jadi pilek itu berhubungan dengan hidung, berhubungan dengan mata, berhubungan dengan otak depan untuk berpikir. Mata itu melihat, hidung itu untuk menarik udara sekitarnya, berarti mata melihat daerah sekitar. Otak berpikir. Jadi seseorang itu boleh melihat sekitarnya, dipikirin itu boleh. Yang tidak boleh adalah melihat di sekitarnya, dipikirin, emosi. Sepaneng, tidak ada solusi, emosi walaupun emosinya diam. Nah, itu yang akan menjadikan pilek terus menerus. Jadi panas di daerah mata, otak depan, hidung. Itu insya Allah air akan keluar terus di titik-titik itu. Nah, cara menyelesaikannya bagaimana? Ini lingkungan dekat, mata melihat, ini berpikir. Kemudian ada emosi di lingkungan. Kalau umpamanya HJJ pilek setiap hari aja pilek, yaitu tandanya bahwa di sekitarnya HJJ itu menjadikan HJJ itu mikir, sepaneng, dan emosi, walaupun nggak harus marah beneran ya. Tapi nanti kalau memang itu tersulut ya marah beneran. Apa yang dia lihat sebenarnya. Nah, itu ketahuan nanti siapapun orang itu, insya Allah kalau pilek itu memang begitu, dia sepaneng dengan berpikir, entah mikirin ekonominya, entah mikirin istrinya, entah mikirin anaknya, entah mikirin orang tuanya, dia pikirin terus setiap harinya. Kemudian ada jengkel, karena apa? Jengkel, ekonominya kurang, dia sudah berusaha nggak pernah berhasil, umpama, sehingga menjadi jengkel. Ini umpamanya kalau mikirin istrinya itu hobinya belanja, mulu dikasih tahu nggak bisa, malah berani, dia mikir istrinya, kan gitu. Akhirnya nggak ketemu, dinasihatin malah berani, gitu. Malah pintunya ditutup, nggak boleh masuk, kan gitu aja, gitu kan. Itu istri-istri berani ya seperti itu, walaupun nggak taunya suaminya ditutup, nakal. Jadi betul, jadi tetap pilek itu. Kalau itu mah memang sudah benar pintunya ditutup kalau itu. Jadi itu, jadi ada yang di sekitarnya yang dia lihat, kemudian dia pikirin, dia mencoba berpikir, ya ketemu solusinya, mikir aja, kemudian ada kejengkelan. Insya Allah itu. Insya Allah. Orangnya pendiam atau tidak? Tergantung, orang yang kecenderungan mudah pilek itu yang agak pendiam. Banyak diem, karena dia banyak menggunakan otaknya. Tapi kalau orang yang banyak ngomong ya bisa pilek, karena nggak taunya omongan ini juga menjawab apa yang dia lihat. Gitu. Jadi apa yang dia lihat itu diomongin aja terus menerus, sehingga juga sama, otaknya juga panas. Lalu siapa orang ngomong dia langsung ngomong ikutan, kan jadi pinter. Jadi apa aja disaut semuanya. Dia pilek juga, serat, ya begitu. Lihat apa aja komen negatif. Iya, bukan hanya negatif, komen aja dia pokoknya menggebu. Ya, mamanya kayak namanya HJJ, ini HJJ aja dulu ya. HJJ itu kalau dengan teman-teman kantor itu komen, ini komen, itu komen, itu pasti serat gitu. Apa-apa dipikirin gitu, dikomenin. Dengan teman-teman kerja ngomong, ini dengan ini kurang ngomong, dengan yang di parkiran ngomong, nanti lihat ada orang nembak ngomong, padahal nggak ngerti juga gitu. itu kan ngomong yang Itu namanya ringan lidah. sama. Itu kan otaknya main, mata lihat dan ngomong, itu kan nasofaring gitu itu. Hidung itu di sekitarnya, sudah dia akan serat aja. Umpama seperti itu. Sampai jumpa. Jangan lupa like, comment, and subscribe.